Bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang, gơmơi mơnit anai kâo khăp pap abih bang ană tring ƀôn sang, mơ̆ gơmơi pơđung asăp anai lĕ hmâo tơlơi lu angin ƀôdah sua mơ̆ng rơngiao mĕt wa ah. Hrơi anai lĕ jing tlam anai jing hmâo kơnăm. Kơ ui Yuan pia âm u, trời âm u anai lĕ jing hmâo âm thanh mơi hiăp ñu ƀôdah đôč. Anŭn mơi kiăng đung hăng tơlơi yit lĕ anai biă hmâo sa video. Jing kơ anai, mơtam mơtam dah ƀing ană ƀôn sang Dega ta. Ta hơdip hăng Yuan ta khŏm thâo tơlơi phiăn kơ ñu. Anŭn kah ta dưi hơdip. Tơdah ta ƀu thâo ôh tơlơi phiăn kơ ñu pô hiư̆m pă, ñu ngă tui hlơi kơ ñu kiăng ngă. Yua anŭn ană ƀôn sang ta Dega ta hmâo sang krư̆ đưm đă hlâo adih. Tăp năng ƀu thâo pô ôh, yua ană ƀôn sang pap ñe, ană ƀôn sang Dega tăp năng ñu brơi pơkŏ ta ñu yap kĭ jĕ krăng đôč. Ƀu thâo krăn anŭn nội dung kĭ anai hiư̆m pă. Kĭ anai krư̆ ta, kĭ djai ta ƀu thâo, ta kĭ jĕ krăng anŭn ñu čih kơ ñu pô. Anŭn tơdah ta ih thâo tơlơi phiăn ñu, ñu ƀu khĭn ngă ih tui anŭn ôh, yua ană ƀôn sang. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla mă mơ̆ng thŭn 2001 ñu krư̆ lu mơ̆n. Yua kơ ƀu thâo kĭ, ƀu thâo tơlơi ƀuh hră ñu kĭ, ƀôdah tơlơi phiăn ñu. Truh thŭn 2004, truh thŭn 2008. Ñu lợi dụng ană ƀôn sang ta. Kơƀah tơlơi thâo Yuan ta, Yuan pơhiăp Yuan, yua pia anŭn lĕ thiếu hiểu biết kơ tơlơi luật Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Anŭn anai ƀuh ră anai kơmơi hmâo video ƀơi tlôn ih lăng, ƀơi rup ƀơi tlôn anai. Anŭn yơh đang djă bruă ñu sơsel đôč yơh. Trong nội bộ Đảng kơ ñu, công chức nhà nước, čô dŏ mơ̆ng đài VTC, kơ tơlơi đài Việt Nam tăm yơh, kơ tơlơi ñu iâu điều tra, anai ñu ƀu brơi quay điện thoại ôh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng biă kơ tơlơi video anai mĕt wa. Ih ta ƀuh anai hiư̆m ƀơi. Xử lý tình huống sơkai pô điều tra anai, hăng pô sơkai nao mă bruă anŭn. Tơña kơ bruă hơdră. Ñu hiăp kơ yua mơ̆ng tơlơi luật soh. Samơ̆ hiư̆m pă sơkai điều tra ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh. Anŭn mơi brơi sem lăng mĕt wa. Ƀuh kơ tơlơi hơdră kơ ană Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Anai mơi pŏk prŏng biă. Vô hạn tội luôn. Lý do chúng ta làm gì biết không nha? Chính chúng ta đang phải thực hiện hiến pháp. Đây, chúng ta nói tôi vậy nha. Chú chỉ được quay phim chụp hình nha. Khi cơ quan công an cho phép nha. Rồi xong chưa? Để tôi nói. Điều 25 hiến pháp nói rõ như sau: công dân có quyền giám sát tư pháp ở mọi lúc mọi nơi. Tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do lập hội họp hội, tự do biểu tình. Những quyền này do pháp luật quy định. Điều 25 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Nó cụ thể như thế rồi, chứ đâu có làm sai đâu. Chúng ta đang cần thiết phải thực hiện Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Tôi phóng viên truyền hình TVC, TVC. Truyền hình Việt Nam. Chú cần. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi pơhiăp anai ƀuh yơh. Tơdah sơkai anŭn ƀu thâo hiăp ƀu kơdơ̆ng hơdăng tơ ñu, dăng trong nội bộ Đảng kơ ñu pô yơh. Pơpơčah mơ̆ ƀai jai kơ ană ƀôn sang Dega ta, ih ƀuh ñu ngă. Yua anŭn kơmơi brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta, lu kơ ƀôn ană ƀôn sang Dega ta, ta ƀu kiăng thâo tơlơi Yuan kăn thâo tơlơi phiăn ñu lĕ. Ta ƀu djơ̆ mơnuih Yuan ôh, ñu lĕ. Samơ̆ tơdah ta ƀu kiăng ôh hrăm tơlơi phiăn ñu. Ayŏng adơi mĕt wa. Hiư̆m pă lĕ, ih dưi pơkơdơ̆ng hăng ñu. Yua dah kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng lệch luật anai yơh. Ñu chế tài ta, cưỡng chế ta, chiếm đoạt ta, xúc phạm ta, tăp năng pơdjai ta. Yua dah thâo krăn tơlơi phiăn ñu. Ih ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang Dega ta, kơnơ̆ng anŭn ur kơnơ̆ng kâo tơlơi keh găl lŏn ala tơlơi đaŏ ta pô. Kiăng kĕ kơ kâo hơjăn ñu lĕ rĭm pă, chống phá nhà nước, ñu lĕ, ih ƀuh. Phá rối an ninh, chia rẽ đoàn kết, ñu lĕ, ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi anai. Tui mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo, điều 25 ñu lĕ ih ƀuh. Tự do thông tin, tự do báo chí, tự do lập hội, tự do biểu tình. Thế nhỉ? Mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo đa đôč. Samơ̆ tơdah ta ƀu thâo tơlơi phiăn ñu, ñu lĕ ih soh tăm, ñu lĕ mơi krư̆ ñu ƀu djơ̆ krư̆, tơlơi bruă tôn giáo mơi krư̆ ñu soh tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn ƀơi thâo. Ta răk pơ ñu điều 25 anŭn. Tui anŭn mĕt wa, plơi pla, abih bang pă anih ta dŏ, pă anih ta nao ta khŏm thâo tơlơi phiăn. Ih dŏ pơ Mi, ih khŏm thâo tơlơi phiăn Mi mơ̆n, ih dưi hơdip. Ih dŏ hăng Đảng Cộng sản Việt Nam, ih khŏm thâo tơlơi phiăn ñu mơ̆n, ih dưi hơdip. Ih dŏ pơ Thái, ih khŏm thâo tơlơi phiăn Thái mơ̆n, ih dưi hơdip. Yua anŭn, hlơi pô ñu lĕ kâo ƀu kiăng hrăm tơlơi phiăn Yuan ôh, pô ñu ƀlŏr đôč, pô ñu ka thâo bruă, bruă đĭ čar ôh yơh mơ̆n sa. Dŏ pơ Mi ih khŏm thâo hlâo, thâo tơlơi phiăn čar Mi mơ̆n. Ih thâo tơlơi phiăn kah ih thâo mă bruă, ih thâo tơlơi phiăn kah ih thâo đuaĭ hyu. Tơlơi phiăn, bruă hơget ih dưi ngă, bruă hơget ih ƀu dưi ngă. Anŭn mơ̆ dah, anŭn mơ̆ brơi ih sem lăng tơlơi biă anai. Tôi xuất trình, tôi chỉ có vi phạm là 0,74 thôi. Giờ nãy giờ tôi xuất trình rất nhiều rồi. Phải không? Nãy giờ tôi rõ ràng tôi xuất trình ra rồi. Đây nè, bây giờ con trực tiếp, con là cán bộ công an phường Liên Sơn. Rồi, đang trực tiếp làm việc chú. Rồi. Nha. Chú bỏ điện thoại xuống đi. Tôi đã nói tôi thực hiện điều 25 hiến pháp mà. Chú xuất trình giấy tờ ra tôi kiểm tra coi. Tôi vi phạm gì mà luật lệ xuất trình giấy tờ? Cơ quan công an, đặc biệt là công an phường là nơi quản lý địa bàn cơ sở. Rồi. Được quyền kiểm tra bất cứ công dân nào liên quan đến việc cư trú của nơi được cư trú. Tôi có cư trú ở đây đâu. Vậy ạ. Chú là ở đâu? Tôi đang đi đường gọi tôi vi phạm về hành chính, về giao thông. Chú phải đang trên địa bàn phường. Tôi đi ngoài đường, ông giao thông này, ông phạt ông này. Đang di chuyển trên địa bàn phường Liên Sơn không? Đúng, chính xác. Phường Liên Sơn có thẩm quyền kiểm tra không? Thì ông kia kiểm tra tôi đã trình rồi. Bây giờ cái đó là lực lượng cảnh sát giao thông. Đây bên ông giao thông thì tôi đã trình ông rồi đây. Čang Yuan ñu pô ƀu yơh. Čang Yuan ñu pô. Vi phạm địa phương này. Con không có vi phạm, con chỉ kiểm tra thôi. Trình thẻ căn cước từ nãy giờ đây. Còn bây giờ công an phường. Tôi không liên quan gì đến phường này, tôi không xuất trình. Chú là công dân, chú được bầu, chú phải chấp hành pháp luật. Tôi vi phạm chỗ nào, tôi vi phạm liên quan đến ông Quang này. Là tôi không đội mũ bảo hiểm ngồi sau xe, đó là luật giao thông mà thôi. Tôi không liên quan gì đến việc này. Nè, chú đang nói, chú là công dân Việt Nam không? Đúng, tôi ngồi sau. Đúng không? Chú phải công dân Việt Nam không? Đúng không? Rồi, chú đi lại trong lãnh thổ Việt Nam, đúng không? Rồi. Chú có chấp hành luật, pháp luật Việt Nam không? Tôi chấp hành luật giao thông. Con hỏi pháp luật Việt Nam. Chắc chắn là chúng ta phải chấp hành. Luật giao thông là một cái mảng riêng thôi. Đúng. Đúng không? Còn luật này là tôi vi phạm gì? Con. Đó. Con chỉ kiểm tra chú thôi. Kiểm tra là muốn kiểm tra căn cước đúng không? Về nhà trọ là một nút nhạc kia tôi đã trình giấy cho bên đó rồi. Bây giờ con nói là cái tin đó là nhà trọ, còn đây kiểm tra trực tiếp chú tại đây này nè. Tôi có vi phạm gì ở đây đâu mà tôi trình cái này. Không vi phạm. Nè, cơ quan công an được quyền kiểm tra. Kiểm tra về cái gì? Hành chính đúng không? Đúng rồi, về cư trú, về cư trú. Cư trú, tôi có cư trú ở cái phường này đâu. Tôi là cư trú nhà trọ, về nhà trọ kiểm chứng. Không nói chú cư trú phường, nhưng mà chúng ta đến địa bàn phường Sơn. Nha. Đây là tôi đi đường chứ không phải là tôi ở đến đây tôi ở đây. Hai cái khác nhau nhá. Nên nhớ là như thế. Tôi đi đường. Chú phải chấp hành, chú phải chấp hành. Anŭn ih ƀuh kơ tơlơi ñu pơdơ̆ng hăng tơlơi trong nội bộ ñu, hăng tơlơi mă bruă. Hơčâo thâo tơlơi phiăn, hơčâo thâo tơlơi phiăn mơ̆n. Dua đảng cộng sản anai là lợi dụng chức quyền kơ ñu hiư̆m pă, ñu kiăng mă pô sơkai soh tơlơi phiăn giao thông. Anŭn yơh, rŏk lăn. Samơ̆ ñu anai ñu lĕ lĕ ƀôdah bruă kơ, tơdah ñu soh kơ bruă ƀăng địa bàn anŭn, thâo arăng ƀu ñu tlah ƀu. Anai mơ̆ soh địa bàn soh anŭn Yuan yơh, giao thông đôč khŏm tơña kơ bruă giao thông anŭn. Kơ anai ñu bruă giao thông ñu tơña kơ bruă lĕ lĕ. Tơlơi hrăm ăt anih dŏ bruă mă anŭn. Hiư̆m pă tơlơi soh sơkai anai. Ƀu yơh. Mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu thực thi ră anai kơ cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng chức quyền, kiăng chế tài người dân, lĕ tơ̆ng bóc lột sức lao động của dân, lĕ tơ̆ng kiăng mă prăk mă kơ. Lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang Dêga anŭn brơi tơlơi abih bang, brơi tơlơi phŏng hlâo abih bang, ta hơdip hăng đảng cộng sản Việt Nam ta khŏm thâo tơlơi phiăn. Rơnŭk đưm ơi yă tơlơi pla ta, ta kah hmâo tơlơi hiam ră anai rơnŭk anai lĕ rơnŭk tơlơi đah pơngač. Rĭm čô ta thâo, ñu kah ih tui pơblah kơ yơh. Kơdơ̆ng hăng ñu. Wơ̆t kơ lŏn ala, wơ̆t ih rŏk kơ lăn, ih khŏm thâo tơlơi phiăn. Ih ƀuh ñu mă ta anai. Ta vi phạm luật giao thông ta kơ lăn, samơ̆ ñu pă ñu pia pơ să ñu čăm piêng ih. Gĭt bruă ih soh. Ih soh tơlơi lăn giao thông ih. Ñu ƀu hmâo quyền čăm ih ôh. Ñu kăn hmâo quyền mă rơdêh ih lĕ. Tơdah ñu ih soh tơlơi rơdêh ih lĕ, soh ih tŏl arăng. Ƀôdah ih trộm cắp, ñu có quyền ñu mă. Pơ anai hiư̆m pă, ƀu hmâo soh ôh kơ tơlơi tlĕ dŏ arăng, ƀôdah tŏl arăng anai dơ̆ng ñu phak ih soh ƀu hmâo hrăm ƀar, ih khŏm yua prăk. Mơduh prăk tơlơi hrăm ƀar. Anŭn yơh. Samơ̆ ră anai kơ hmâo lu arăng ƀôn sang ta. Tăp năng mă lĕ rơdêh kơ soh, anŭn ƀu hmâo trŏ đom hiam, ƀôdah rơdêh ƀu hmâo signal. Ƀôdah rơdêh lĕ ƀu hmâo trŏ đom hiam ôh. Mă kơ ƀơi lăn, čăm piêng kơ ƀơi lăn. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu soh tơlơi phiăn. Anŭn mơnuih ta. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni abih bang ƀôn sang, tăm tăn. Pă tơnao pă tơdŏ khŏm thâo tơlơi phiăn. Anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu huĭ biă mă mơnuih thâo. Ñu ƀu huĭ ôh mơnuih kơtang, mơnuih rơgơi, samơ̆ ñu huĭ mơnuih tŏ tơma samơ̆ thâo tơlơi phiăn ñu huĭ biă mă. Anŭn čơrê anai Free čih tơlơi ră ruai. Bơni ƀôn sang khăp ih sĭt lăng rơkâo ih hrăm lu. Hơdip phung Yuan anai. Bơni ră ƀan lăn la sĭt lăng.